Mizoram Sarkarwa manangin vo ina tangkha Mizoram hun chen khata mun phia ro shal chan ania sawhthing ero sarkar ret bituk anga leingam anomri lo Mizoram Sarkarwa manang chuan Thlai thar thlan bik chili sawhthing mun phia ro Mizo marchatte ro le ai eng hring chuni mina tangkhan shal chan tura ruwa manania sawhthing bik chu aching tu ten man jok le red in ang tlanga an shal theinan Mizoram Agricultural Marketing Board in vaireng te atanga ahlat zong te in alei tu tur ten an leina tu rate nia ber minimum rate le asang ber maximum rate abituka sarkarwa manang chuan sawhthing man chu asang bera kezi khacheng somli panga le aniam bera kezi khacheng somli ania sarkarin sawhthing man abituk hi sang an ti dewa wangin buyer zinga voin thlengin leingam anomri lawani Hemi chungchang zone zona changin Mizoram Agricultural Marketing Board Co-Chairman Advisor to Chief Minister Handholding ni Bok Dr. K.C. Lalma Somsa Vachuan sawhthing hi tuna hian a ret lawani lawa kezi khacheng somthum pakhat le cheng somthum pahnia leidu anum renga Mizoram sawhthing to state dang thar aya quality a that zoka wangin atira tanga mantlom zoka shalringo chu tha anti lawa wangin reserve price an bituk hi anti sang lui veri ti asoya tuna Mizoram Agricultural Marketing Board in sawhthing rate an siam hi Siliguri le Delhiya Azadpur Mandia sawhthing man ngai tua chunga siamani a Voin khan Siliguri a sawhthing hi kezi khacheng somnga pariat ani lain Azadpur Mandia chuan kezi khacheng somnga panga ani thunga akal kong te chutin tuna rate an bituk chu a om tok vel nia an sha thua soi Dr. K.C. Lalma Somsa Vachuan sawhthing shal chungchanga kumin hian omzenei de uzoka kala aman po thunun antum ti soya sawhthing reserve price chungchangai to hian tunkara an thu khom dona sarkarin reserve price ati hniam chungpo alei tu tur anom lawani chuan sarkarin a intia mangin kezi khacheng somnga in an ladona tuna alei tu tur omri lo ma se mi puitan chi aina chantur omlo ti soi heti lai hian mun phia ro chu voina tangkha Mizoram hun then khata shal tran ani a sarkar ret bituk ang chuan mun phia ro hi kezi khacheng somria ta shal tur ani lain sakordai marpara le vaireng te a kezi khacheng za abuk tran ani